Yun guys, ang taas. One click mga idol. Boy, oh hawakan na ayos. Content na idol. Sige guys oh. Content. Content na Ano? Oh. Oh, din hawakay. Hawakay. Yun guys, yun. Yun guys, yun. Kita pa. Yun, kita pa. Yun. Putol. Wala na guys. Yun. Tumaas na uli guys. Yun. Sabi. Yun. Ang taas guys. Yun. Wala na guys. Wala na guys. Yan. Wala na guys. Lagot na guys. Titingnan ko guys dito. So guys, tinitingnan namin dito. Nasaan? Malayo na yun. Kita eh. Nagsabit na. Kita ni Ian, diga. Kita. Sabit. Wala na guys, wala na. Hindi ako kumiling.